Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini. Oke, pada kesempatan kali ini saya mau mereview sebuah ini ada sebuah bekas bor ya. Ini bor 12 volt. Ini untuk gearnya atau gearboxnya di sini. Terus ini untuk dinamonya. Ini rencana saya mau gunakan untuk ini ya, untuk table saw atau untuk gergaji potong seperti ini bekas bor. Ini ada kepala bornya, terus ini ada gearboxnya, terus ini untuk dinamonya di sini 12 volt ya ini. Nah, di sini sudah kelihatan untuk dinamonya untuk tipenya RS550 DC 12 volt. Nah, itu ya untuk dinamonya seperti ini. Jadi untuk dinamonya itu sangat kecil ya, ini untuk dinamonya. Untuk dinamonya sangat kecil. Ini untuk dinamonya segini. Jadi ini bor 12 volt. Ini kita bahas dulu di dinamonya. Jadi untuk dinamonya seperti ini ya, telur. Ini belum full bearing. Jadi di sini itu kalau yang tipe tertinggi itu ada bearingnya di sini, belakang depan atau depan belakang itu ada bearingnya. Tapi kalau yang ini, kalau menurut saya belum ada bearingnya ya, ini belum ada bearingnya, ini kecil ini belum ada bearingnya. Terus di sini ada 4 lubang. Ini untuk lubang ventilasi udara biar udaranya itu bisa masuk, karena di sini ada kipasnya ya. Ini ada kipasnya dulu ini. Nah, ini kipasnya. Terus di belakangnya di sini ada kutub negatif positif. Ini ada 2. Ini terus di sini ada juga lubangnya, ada 4 kanan kiri. Ini untuk ventilasi udara biar udaranya itu bisa masuk dari sini. Terus apalagi ya, ini mereknya ini atau kodenya, serinya maksud saya, serinya ini RS550 strip DC 12 volt. Nah, ini kalau saya cek di Google untuk voltasenya itu 12 volt nyampe 21 volt. Ini untuk dinamo ini. Kalau kalian menggunakan 12 volt itu menurut saya kurang bertenaga. Tapi kalau kalian menggunakan yang 21 volt itu untuk putarannya itu sangat mantap ini untuk dinamo ini. Tapi kalau untuk voltasenya itu terlalu tinggi, itu untuk dinamonya cepat panas. Kalau voltasenya cuma 12 volt, ini untuk dinamonya itu enggak cepat panas ya, karena kalau terlalu besar ya enggak bagus juga untuk dinamonya. Jadi ini untuk dinamonya seperti ini rencana saya gunakan untuk table saw atau saya gunakan untuk gergaji potong ya. Dan ini kalian bisa melihatnya ya, untuk lilitannya ini kalau menurut saya untuk lilitannya itu untuk kawat emailnya itu sangat besar sekali ya dulu ini. Di sini enggak kelihatannya, itu untuk kawatnya itu sangat besar sekali. Ini ada kipasnya ini karena untuk dinamonya itu dinamo 12 volt, jadi harus memakai kipas biar untuk dinamonya itu tidak overheat ya, biar nanti dinamonya tidak panas kalau dikeber kelamaan seperti ini. Ini kalau yang kecil seperti ini ya, yang kecil tidak ada lubang ventilasinya. Untuk lubangnya cuman seperti ini, cuman kecil seperti ini kalau yang kecil. Ini bekas printer seperti ini ya, kalian bisa bedakan. Nah, ini jauh lebih besar ya yang bekas bor ini. Terus ini masih lengkap ya,
ini masih lengkap untuk kepala bornya, terus untuk gearboxnya masih lengkap, dinamonya masih lengkap. Jadi ini yang saya gunakan itu ini dinamonya saja. Ini untuk yang saya gunakan dinamonya saja, karena untuk gearboxnya dan kepalanya tidak saya gunakan. Ini nanti saya simpan. Terus ini nanti untuk PSU nya saya menggunakan PSU ini aki yang 12 volt yang 10 ampere kalau nggak salah. Ini untuk dinamonya cocok sekali digunakan untuk bor seperti ini, atau bisa digunakan untuk tabel saw yang ringan ya, atau yang skala mini. Ini kalau di online shop atau di online itu untuk satu dinamo itu harganya itu di kisaran 50 ke atas ini untuk dinamo seperti ini. Kalau yang tipe 775 itu di 80, dan ada lagi seri yang tertinggi itu di 995 kalau nggak salah, itu tembus di 200 untuk dinamonya. Tapi ini saya masih uji coba atau percobaan, saya menggunakan dinamo kecil saja, apakah bisa atau tidak, apakah kuat atau tidak untuk tabel saw skala mini, DIY skala mini. Jadi untuk dinamonya seperti ini sama gearboxnya sama ya untuk besarnya, tapi ini masih besaran gearboxnya ini bisa dibuka dulu. Bentar ya, kita buka. Nah, seperti ini untuk gearboxnya seperti ini sangat kecil sekali. Jadi ini nanti saya bakalan simpan untuk gearboxnya, dan saya gunakan untuk ini. Yang saya gunakan cuman dinamonya seperti ini ya. Dinamonya ya ini lumayan, tapi kalah jauh dengan yang seri 795 kalau nggak salah, kalau enggak 775 seperti ini. Ini ada pelindungnya ya, atau ada platnya ini. Nah ini ada platnya melingkar di bagian ini casingnya. Ini kalau saya lihat untuk magnetnya itu besar ya ini. Kalau saya lihat ini magnetnya itu besar dulu. Magnetnya besar, dan untuk lilitannya juga, untuk kawatnya besar juga ini. Ini cocok sekali digunakan untuk tabel saw mini, karena ini untuk torsinya itu sangat besar ya, atau RPM nya itu sangat besar, yang seri RS 550 ini. Nah seperti ini. Oke, jadi seperti itu aja untuk konten kali ini. Ditunggu saja untuk videonya, untuk pembuatan mini tabel saw. Oke, yang belum dukung channel dengan cara subscribe, karena satu subscribe dari kalian satu sangat percaya untuk membuat konten-konten selanjutnya ya dulu. Oke, dan kalau ada salah kata saya minta maaf, dan semoga di next video kita bertemu kembali ya dulu. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.